Amabarabara isipiri kiboko ku mugongo kw'izuba rimena imagahanga inyamushikura nyamwinshi kugira hazi imbere itabire kubera umutwari werekanye ubumwe n'urukundo mu gushira imbere ineza ya bose. Ubu hari umurundi atemera ko ari mwene Burundi, mugabo kera twari bene Muhutu, bene Mututsi, bene Mutwa, ntitwari tuzi ko turi bene Burundi. Rero tumaze kwemera ko turi bene Burundi, icambere tumenya nuko turi mu itongo rya Burundi, tukamenya ko turabavukanyi twese. Harageze rero ko tugira urugendo rwo kubaka Uburundi. Uwateye imbere nagaruka afate ukuboko mwene wabo tuduge twese. Wewe ni waba ujejwe ikigega ca leta, menya ko atari gwawe, kuko kare hare baba babonye ngo jewe ngo mbaye umushikiranganje, ngo rukuvuga rero nanje ndarosa agahugu gwanje. Oya, wagiye gutunganiriza abene gihugu. Aba bajene tubishimikize, tubareme hakiri kare, ntibaze bakure nkuko twe twakuze. Twe twakuriye mu vyiyumviro bibi bidateza imbere igihugu. Rero duce dufata urugwaruka rwacu tubagire nk'inkoni nziza dushaka kuzokwishimikiza dushaje. Nico gituma twobigisha ibikorwa bakiri batoyi, tukabigisha isuku bakiri batoyi.